Abaahura aba hamwe na n'abakazi baabo obwe bebembirwe omureeberezi wa Ankole, Right Rev. Dokita Fred Sheldon Mwesigwa batandikiire aha kurambura emwe aha faamu y'omurembe eya Rubyerwa Farm omuri Rwanyamahembe Kashari. Na bwanyima batendekyerwe aha kucooka ente z'amate hamwe na n'okuzireeberera na n'okuhinga orutookye nka bizinesi. A way of life ti buhangwa kukora nka bizinesi okagyeta eduuka ekaba eduuka yaawe. Ahabw'okuba nooza kushanga kandi waaba nookora bizinesi eky'okubanza kya byona oine kugira records. Waaba otaine records noota kukora bizinesi. Okubabangura oku baraariise kureeba ngu ente zaabo zaakanywa amate maingi, zaarya gye kandi baagira na breed nungi munonga erikubaasa kubaheereza amate maingi kandi bakaihamu esente z'enshaagi bakatuura omu barikweta quality life bakatuura gye. Omureeberezi wa Ankole, Right Rev. Dokita Fred Sheldon Mwesigwa naagamba ngu hati naayenda abahura aba batandike okuhinga n'okuriisa eby'omurembe kandi batendeke n'Abakristaayo. Ngu abantu baitu abeebembezi babaase kugira ebi baayega kandi ku baraataahe nabo ebi baayega babyegyese abandi. Ahabw'okuba n'ekintu kihikire kishemeire kugira ngu waaba ori omwebembezi ogire ebi waayega kandi ahabw'okuba nooba ori aha rurengo rw'ahaiguru okukira abo abu orikuba nooyebembera. Omushaija wa Ruhanga ogu naagamba ngu ekanisa eine eitaka rihango kandi aragiire abaahuri abo kutandikiraho kukoreraho eby'entunguuka. Reeba oku twakubaasa kukozesa scientific method tukabaasa kukora production eri high. Kandi tukabaasa kuhindura amagara g'abaheereza baitu na n'amagara g'Abakristaayo baitu ahabw'okuba twine omugisha gw'okubaasa kwija kubashomesa ahabw'okuba nibaija omu makanisa gaitu kandi itwe tushemereire kuba twine knowledge erikukira eyaabo. Nimureeba oku nkwaitse enkoni, nimureeba oku naajwara butusi n'okundi. Ruhanga naahanga ebintu kandi ahanga n'abantu. Nitusiima Ruhanga munonga ahabw'omureeberezi kutureeta omu faamu omu. Okurugiirira oku twareeba obuhingi n'oburiisa obw'omutindo gw'ahaiguru. Ebimwe mbaire nimbikora ntarikubimanya, ndikubikora kubi, twine ente tubaire nituzikama tureeba niharugamu amate makye ahabw'endeeberera mbi. Mbwenu hati ahabw'omushomo ogu, okurugiirira oku naayega, naanye naaza kugyenda mbite omu nkora. Ekanisa nyingi zishangirwe ziine amataka mahango beitu hataine by'entunguuka ebirikukorerwaho. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.